Mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi mbuo mangc norm clip naaiv se mbuo nyei zih hlaax saeng-juov. Ih hnoi yie mingh huaav mungv fungx ndie nzuonx. Se yie aengx taux ndaamv-jauv yie zuqc aengx gaeqv zingv ndie nzuonx. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux diqv din bun mbuo mienh muoz mangc taux dongh mv diuh ndie oc. Diuh ndie se mbuo haaix dauh mienh muoz nyei, mienh gorngv mbuo nyei domh gaangh mun se mbuo se oix zuqc nongc taux dongh mv diuh. Aengx gorngv taux mbuo nyei gorqv-porqv mun nor se mbuo maiv maaih mv diuh zungv duqv nyei. Baac se hnangv mbuo domh gaangh mun nor se mbuo se oix zuqc maaih taux dongh mv diuh oc. Diuh se haaix nyungc ndie nor se mbuo yietc zungv lomh nzoih mienh muoz-doic meih mbuo caux zingh yie mangc naaiv, yie bun meih mbuo mangc dangh. Aengx diuh naaiv se heuc zoux hmeic niuv oc. Bun hnoi yie zungv maaih clip yie ziux nyei, mv baac se hnangv yie aengx ziux yietc nzunc bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv diuh naaiv, meih mbuo mangc faaux nor ninh nungh ninh niuv nyei naaiv. Diuh se heuc zoux hmeic niuv naaiv, yie ziux bun meih mbuo mangc, mangc zien deix oc. Bun hnoi yie zungv gaeqv yietc nzunc aqv. Ndau wuov, ndau ga'ndiev se domh jauv oc. Ih hnoi yie mingh huaav bun ndie nzuonx naaiv bun meih mbuo mangc zien deix naaiv ninh niuv jiex mingh niuv jiex daaih nyei oc. Naaiv diuh se heuc zoux hmeic niuv. Diuh se mbuo haaix dauh mbuo mienh gorngv mbuo domh gaangh mun yiem mbuo nyei ga'sie nutv nziec mingh wuov diuh diuh kang wuov mun se mbuo se oix zuqc maaih taux dongh diuh ndie. Diuh ninh se la'sic henv. Naaiv ninh louc faaux ndau guaix, louc faaux nzengc ndau, ndau guaix domh ndiangx oc. Naaiv mbuo zungv mangc oc. Haaix dauh domh gaangh mun nyei buonc nor se mbuo se nongc taux diuh. Caux zengv mbuo nyei gorqv-porqv mun nor haaix mbuo zungv nongc duqv diuh nyei. Maaih diuh nor se ninh zungv yaauc, mv maaih nor zungv mv benx haaix nyungc. Guov se domh gaangh mun se mbuo se oix zuqc nongc taux dongh diuh oc. Naaiv yie ziux diqv din bun meih mbuo mangc hnangv nor deix.